O te whasilatu a toi am te ria nei tol manga al fono au fitu la fono. U ta pala u whionga te te malo mo la fono. La o whionga il fungu fitalai, ia whaftai o sao i alo le taringa sua al pārmeni, e pe o nalo atu ia i le malo longa. O fo e se whasiringa malosi, e whaawa wai le tātou ngā ruenga. O leo o whaanga solo tali al malo, i mata upu salanga i saunoanga le tātou mauta. Mo le solonga le lei wa tātou taurumanga o le ala lea tula i atuai me whaalo alo e whatu le lafo. Ina ia whatatia ese tula fono tu mau tūs fulurua. Mo le suia o tātou i tula fono mo le asfono ni whapea. O le a whaanga soropea tātou taurumanga se ia aulia le tula e tasi. I le auli o na whatatia ese lea mo se malolonga. Tātou te tau au fia i le tūla e lima i le fiafi, ma whaawau se ia tolpo i le tūla e iwa i le pōna nei. O le lafo lea mai whaaloalo i lau whionga le whongfitalai. Alua, le whionga i le sui palmia, le pōi minsta whatoanga ma whainga whaiva. O siri po la whamaunia le lafo o e whinangalo e sao nomali i oe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia la tatu whaanga solo, tatu ngā ruenga tu so le lafo, whamaunia, si kloi melo whionga mai te palmi. Lau whionga i le whongfitalai. Ia i le whai o le tatu marolonga sa whaanga solo pēr se tatu whelaflofoinga i lunga o le tūla fono. O whanua mswafa, ia o tūla fono ia sa pasi i le luasfolu. Lau whionga le whongfitalai, malo le maota. E le talia e le malo se le whonga whapea a le whaipule o whalatai, whapea e contempt of parliament, le whainga malo, pe o le matanga ruenga fo i o whamasinonga. I le whatinoina po le whangai o ia o tūla fono. Lau e whionga i le whongfitalai, o se la fonga mawa e le la fonga. Mai o te mana o ia manino lei i whamaumaunga al palmene le ni. Mafuanga e le o ngā io iai, le atu ngalu iai fina ngalo whai pule. Nā ua o oto atu. E le mwhai o na whatino, te tasi o vaenga o le whamasinonga toe ilo mawalunga. Ona e le o maua tangata, e tuu ia i tofinga o lo mo mia e le tūla fono. O le sifo e mea mai tauina i le aia inga mo le whamsinonga to ilo mawalunga lea. E le nofo ai le presidente o le whamsinonga whanua maswafa. Ia o ia mea uma o le ae e whawhisili i toi teunga ia e tāpena. A le vaenga pito ngaunga, o lo o whatupu ai, whawhitauli i tutonu o le whamsinonga, ma le whatinonga o le ngāruenga le whamsinonga. O le ai, o se ai inga, a tūla fono ia na pasia, i le luasfulu, e tofi ai, ni whamsino. A o lea ua iai, le aia inga, e vaea uma whamasino o le whamasino whanua maswafa. La le winga le vaea, whaale au ngā inga. Lau e whionga le whongfitalai. Le la ua mai le la whonga ua le whatino e le malo. Le tau mwhai le malo e ngā lue i le tūla whono le na sui i le luasfulu. E peta, le tūla fono, le matai tusi o le tūla fono, vaea whaamasino uma o le whaamasinonga whanua maswafa. Mo le tofi o le presidente, le na whaonga le vaenga le na, e ftui iei le tofi, o no le iei le abanoa. Mo le lautele, ua whai le whai unga le whaamasinonga,
i se auala e mawhai ona whaauau ai ngā luenga al whamasinonga o whanuma suafu. Ai na o le lo te o me taupu. I lana tula whanu tuai. O isi ma taupu, di masfulu mo na tupu lea e whamatalatu. O le uto. Ona e le o mawhai, ona whatino. Le whamasinonga lea. Lea lala o fionga i le whunga whitarai. Ea, matau mamoli mai fo isi sui le whamasinonga lea fito a mawai atu nei. Ea, lau fionga le whunga whitarai. Le lei ale fai tau o le fai pule. Tu la whanu. Fai unga le whamasinonga. I oe, o le ua mai tupe tutonu. A o le mea onga le ia i tutonu o fai unga ia. Fai mai le fai unga. E se le pale mene o Samoa. I le tūsia o se tūlafonu. E va e ai se vasenga o whamasini. Po o whamasini. I le tūlanga le ia i le tūlafonu le. Si le fia le lei e sui. Le sai le mauta le taimi na pasi ai tūlafonu le. Ai eni sui e inga titele. Repeal. Ato toa tu la fono, ai e to finga e to ton. E iai lava le tu la fono e fa awa wai e to finga. O la almento. E le ai se mea fa pena na faia i tu la fono i. O lona winga atato muli tai. I le metai tusi o tu la fono. Le mfeina ngai oi le famsinonga la. Ona lea. Vaea, fatu la fono. Ia tatu famsin. Le la lau fionga le funga fitalai. Ele mama ia te au sao no ngā sui lea whalatai. Contempt of Parliament. Le whea ngai le whai ngā māloli nei. Ma le tau mwhai e sui le vaiba. E su e le vaiba. E whaua o e ngā luenga la. A le tā pena i tu la fono. A to inga la fonga wha pena. Fatamala, tau whareanga, me mo ia na. Awa a fua le whai unga le whamsinonga la, whai mai. Pale mene lea, ua le lei. Ua le lei i lana tau singa o le whamsinonga. Ai maise o a li o le whamsinonga. La au lape o le malie o le whamsinonga. Fa'ala mai a tau fa'ate a pe vaea a ma tau fa'amino ai le tusai mal tu la fono por tu la fono fa'avai ia e totongi le fia afe ma ai mali lau fionga le funftarai ma na ia le sisila le to fionga le fai ngole pai mai le fa'amsino e ioe e le ianga va le sa Palestine i le tofi Palestine i lalo o le tu la fono tuai a feve se lau palutasi. He was not qualified. Fa mawane la tulanga na i le fai unga le sa no mai e to fiong. Ea lau fionga i le onfitalai. Ia, pei foi ona sa noa ia le minista o whatoanga i la fonga e whaitono mauta. Ai wale rei. E ui e whaingatale la ngona o le leo lea a se whaipule. E whai mai e contempt of Parliament le whai ngā malo ma le mitanga duenga lea. Le lei. Ai wha maule rei. Le tali a le malo i le wha le tonu o tu la fono ia. Ma ai inga ia ua maua ai le malo. Malfala. Malo faftai, sa noanga le tuai palmia yo te ale malo. Mal forsanga fo ina ia to mali pe le nem ta ku wa patati lu ngol mota ia ma wangia fo sa noanga sui. Yo tuta le o te ta yo malo o fa ba malama le tulanga o lo iai le fenga malo mo te ingole tunu. Yo te tonu le o mal mangia le tulanga wa le fo tatu siringia. Ia le tūlanga ua iai le malo ma le te ingo le tunu i le nei vai tau
Tel tonu foi e malama o to filngalo su malu palmene ia le usau no manino le tamai tai palmia i le tulanga o lo ia le malo ia mal fatino ino fo la to tute melea wa manna tuel no fo ia o tali le malo o tali fo te tai le malo ia ma o fa ngata fo i le mta upula e ia manna le no fo te le tato ngaluenga lo ia fatino ia ia manna ia le tato ngalu fatasi ia ina ia fa pedaso lo manuia e le to ia se stala i talatu sa no al malo ia mo le anga iluma o le mta upo me se fo le tu ino al parmene ia inisi fo lo fonga ia ia foi fa poponga le no fo le anga o se le fonga fo ia se foi pule ia o le uta o al parmene ia ona pe fito i tonu la mal famsinonga o le tu la fono famsinonga ia le tau ni maina le fonga live famsinonga le na langa famsinonga lu o ia o ia le fa punga fa pe se ia vanga na foi ku fa toru mal fa le tu la fono e fa marwina se aso filia il minsta o le la wa filia ma sai nia il minsta o fa sinonga taruai o fa sa ka to pau en u le aso fu lima o mati ro o tasi ave ma aso e mata fa marwina tu la fono se ia vanga na ai le fa toru mal fa su fa manin no io tu la fono ma le to singal na fonftalai ma motel nei le ia manino ai le tunu e mese foi o to o ta o tulanga ia ina ia malmalama ia le usau no manino le palmia le fo lat ia le lava fa tanga i il tu la forno sei ni al minsta fam snong te wai ia o yen manato on fo man fa un fo fa ngata i fila fo inga lem ta upu ai sa no lo fio ngata mata i minsta fa walu sa no Pela fonftalai o te le to Italia se fa la termine le fa fa un fo ma di mai ni ma soi sa no lo fio minsta Whaftai mo le hawa noa. O le ale to e o fo e se manatu. O na ua mai whai unga no fua. I le mta upulea. Ai e lo tantununga. E whaatatia mai. Ai o te iloa a oina mai ia amendments. Ia teunga. Ia o na o le hawa noa na mo o tau. Ai o le a whaatantunui na tili e fo i le mautau. Tātou maota i mafua anga sa lai ona i le swinga. Ia, ona o mai lea i nisi o sui sa whesiringia whai unga whamsino. Whionga i fonftalai. ia ai se la le ano liu lo fa la ve Mo le atulanga nga whaftai le. A whionga in Minstai. le fielo no fo po le ano liu lo fa la ve Le tu alalo mal fautuanga le tau wat. A zira sila le wa fa solo tol tau sanga no fo inga o pai inga nei. ia ma O le le mta upu lea La le kwa le- etenda. O le fautuanga la le tu ala tu alalo. Ia se tau tu na ma le whionga in Minstai ma le whainga malo. Ia wa taun fa tope ia memensia ai o mai tatou pan men. lawa No Ia. fionga fonftalai te mai tau tu ina. me lo fo Ia le winga o le sui leo whalalata ina te oso whaia ia whai unga whai ele mauta. Pe fia whaali mai sona malam mai siri atu i le whaanga solonga o le tātou ngā benga i a tātou whainga whawai. Mai o le upu fo i le whape whatope. Ia se o whamana tu atu. O le whatope le na whai i tātou tu lafono i e tolu. Le i whale tonu ia. Fitu tausanga na whai ai i le tū lafono o le awhi salau walutasi mo whamsinong. Ai fia masina i ana tope ai tātou tū lafono i e suia ato ai i le whatulanga ino whamsinong. Tau nai masina. Le ala ua ia ia awhianga o le whamsinong. Pe mamai le suilea. Ai le mamai le whainga malo ni. I te ifo o mātou whaatope le lau, le toe sila, ma le toe vaai. Ai e nisi ona whale tonu o i le lumana. O le melea, se i minista ia le sui o whalatai. Ia, na whapena lea o na whai whaatope ni ana tonu, ai whaftai lap.
Manino sa doanga palmia la ufionga su fala time sam tau la fo sa no manino le minsta on sai o lo tapina pena ya melia ya la fo pe ile minsta mesel malo ya wata penanga au ili le manino ya oni to tula mes fa pita tula melo ufionga minsta pa o tano Faftai e te tonunga i te le ia ngā duenga tau on fai pe on tau noa mai tai palmia i le whatoptope. Ia, o le whatoptope tupu ai whaalawe lawe whafose. O le isi mea, e te le ia ngā duenga e whai o consultation si tua malu le tunu ia a o paanga fo ia le mita ngā duenga e le whape mwhai ona whai a whatoptope nā mea uma. Ia, ai neu o inisio o sui mamalu sa fsin ye fai unga famsinonga fai unga famsino e pe ona fala vala mo sa no ngale fionga fong fetalai fa tauni natu sa fa dia paude le mea so se mea lava yelo na tua oi ya pau fo ila le le mea ele o ele matanga lunga pulenga matanga lunga I fai unga a famsino ai e paule so ani mo sui mamalu ia sala ngale mea o lo ye au wala faltu la fono e uia pe a fai le fa malie ina tau fionga ini fai unga e tu ina mai e famsino e taipei ole fai o se apili pe a tala fiangai ole si mata upe peona sa no mai ni se sui mamalu I le wha umi o mata upo e whaatulanga ina I luma o whamsinonga. I le whaifo I matolo pō, tolo so. O te tatono, o lo sila fia e sui whaipule, e fo I ta I ala e lima ta inai, le whamasinonga I mata upo tau tolo pō. Ai mai se lava o le whaatinoina o la tau pito la au, ia ma le fuafuanga I tu au wai. Ina ia atangia pea le ami o tonu, I le whaatino ina o sos whai unga, ma le whaatautainga o se mta upu e I luma o le whamsinonga. Peitai, ua whamauina le whinangalo mo o mia o na wawe fonga ina mta upu. Ia, ma o le ata oto mai mtanga luenga, ma le whamasinonga e ngā lue iai. Ia, lawa whionga le, whangwhitalai. Foftalai pe se no. ma dia lo fi ngal mista ese la la no diu lo fa la Le sau no tonu ai ai era fionga minsta. ilia E pa wala mele tau fai atuai. Ta tau te langona ese mata upule nei. Sa uno fonofo ma fa longo le sui le nei ma le totoa. I le manaia ma le matanga o fie. O le lave ese o finangalo. ya on sai Mai fa fonga mai sa nganga lua. E tolu nu o le tu malo. ma dia le sui E lua nu e a fie le me sui tolu o a le sa sa fla ma dia ma sui sei o le sa fa tu lo fisidia nga wa la unga se fisidia tu minsta sa la unga sui le lo ngal minsta Lo whionga whangwhitalai le ai. ya wa ka ngai mai la le me tonu a le pui La wa fionga. Sa fu fa ula vea la wa fionga mta upu le mta wa ngalo. Le na fa umatuai. Ta sanga la wa fionga minsta. A ma faina fa nati fatinonga o launga. Ia o famisinonga. Ua lava lea. Pau ana le mesa tam fai tuai. A lewa fa fonga mai lo tu malo. Ia. O le au ngale na o fina ngalo na fa so ai tai au le nei. E fa tupu manatu. E mau ai foi le mana malama o lo tu malo. Fa pena foi sanga nga tolu. Le me ma foi na to adia ma ta upu le nei. O la ngale na mta upule nei. Wa mala mai lo tu malo msanga nga tolu. Mta upule au tautala ia sirafia umai to wa fionga msa mo atoa. Le tau fa pulaina. Me sila le wa sauno mai lo to fa fonga mai ta tu malo. Sauno mai le tamai le fionga te mai ta minsta. Ia la fa penan tam fa ia vave on la fa tino fa unga. Lo fionga te mai ta pare mia. Pa ftai lo malama le mele to ai la fo atu fa tu tuanga le nei tu malo vele to fa ina ia se me fai ona vave fo ia en mata upule nei ia ona tu ranga fo wa pa ia lo mene o fanua
e o matau pu mare ari tele le ai whaftai tere lava i lo fionga tamai tai minsta whaftai lo fionga parimia mo fa mam la mango matau upu ia manatu tau whafonga wharongolongo mai le matu tu maro ia on saira ia ia e ia taime tau ia me uma tuna mai lau marwha fionga tamai parbi Ia, ona ua ta ua a uele sui. So sonia te fo i le matu pito la au ma le kapeneta i le tula i mai tamai te minsta. I le talo sanga mai pea mo le faa tope tope. Ia, le la vai tau mwhai atu iai. Ai, la ua fionga le fonga fitalai. O le tino fomo mafau. Tula fono nei. Na whai ei la unga titele i le atunu. Si itia, whaangai itia, le whaamasinonga whanuma swafa. Ala le whaatinonga, whai mai e vaea whaamasin. Te reiro ala le wingo le nāmea. Whai mai abel whaataua, tau putau Samoa. Ai whai mai le tula whanu, abe ese uma. Whaamasin. Ia, le la ngona, tato uma. Toa i le whale tonu o tula whono ia tau whaafisena. Mai le sa no atu pele minista. O le tāpena mai. Tāpena mai ina ia maupopo ato toa le lei. Ai a mai ina i le mauta lea. E whai fo i lo tau finangalo. Ma whai ani a tātou tonu le lei. Ia tonu e a o ngā fo ia me tutupu. E momoli mai ai mo i tātou. Nisi o wheau. Ta ua mo le vau tātou ma le whaamisinonga. Mana ngā lue ngā le palimeni. I ana tū la whono e tā pena, ma ia tā pena ina ia maupopo, ma le lei. Ma whaamali e ina umatu langa o le tātou tū la whono whawai. Ai maise le tātou tū la whono whawai. I le whenga iai. Ma le wasenga o le whaamisinonga. Ia, whaftai. ia fonga fono e se tau ia sa te lea le vai ngala ula ngai me fa salanga o fa msinonga fa mo le fa yunga fa salanga o fa msinonga ia sa no le mele ino fa tal no am tanga lu ngale o le mele le fi ai o ngona le pole o sanga tafto alota loka le uminga loka e fa salanga matu ya me se la va fa la fa saina ai ko kala mi ku ona la tulanga le yai ele o se tinga il fam sinonga ma fa yunga i se limit se minimum ka usanga ho ila lo la luifo o le ia le manino al fasalanga solo atoa ia ale ia na il fam sinonga e mai e tasi pe lo tau sanga ono le ia se minimum e ta mawai ina ia o mi ai ona na loka ia le vanga ia so tu la fono mafa le ho tato va ia le fa ngone na mani sala fa ile Pasio tanga te whaftai, le hui mea tau o whai sala whai. Ai a maho whau iai, e toa lua tangata na. Pasio tangata. Ia. Ai tasi solo atoa. Ia. Ngai tamna lua solo atoa. Leo maua le whingalo, lau whionga sipu malu. Ia, mana vanga munu muri lau whionga. Ia o te musu e whawhina wina whingalo. Mai tai pari. Ia, leo umana whai atu le whaiunga. Ai le ai se whaianga tu la whonu na iai. E vai ai ni whamsi. Le ai se was an overlook. O manatu e. Leo fai atu fa wan fo. Se o fa sa on suila. Ia, sa no. O le la o mai ele vai ngol tu la fono sila ia. Tava te lo silfia. Le la mai vai nga sila ia fa mau ni ele vai nga. Te tu la mai la fo ngam sta leo. Pa ftai lo fo ona le sa ta ole. La mtanga langa fa se ha ma futa no le ofisol ni leo. La fo nga o man pasi ele. El mauta nei tu la fono manino a isol tu la fono the Crimes Act 2019. Uma foi passia le telefono nei le malusi ango famsinonga ele ma faina o vai ma voile al palmende ele ma faina faise tu la fono voile ta mauni me lenga ese uma tangata ia soli tu la fono o le wa bato el palmende ia le malusi anga fa tu la fono o le sala le soli tu la fono fa jo tangata fa pui solo atoa ai ta tia tu le famsinonga ia ia tangata ma sol tu lafon e tala fenga ele soli ato le solo ato le olanga fal pui ia man me hoi ata no lo le sfurta usanga mo faina na tala mai tua
pui nga uma ia lau fionga o pui nga ia tau le ngata fa malo si o tu la fono a o le tangata fo ile so tu la fono a fa pe le fia sei tu leo po le tu defense ile fa un alfa masino la fo wa batul parlamento le me fa ile pam sinonga a pili pa fa pe o le lava le fa salang po ua mana ua mau lunga tele le fa salanga a la ya mana ia le tu la fono ia tulanga uma le mara mianga ia fa malo sia le tu la fono na pasia le parlamento le me ngatai ai amana ia fo ia le sol tu la fono le al tangata o le mela o se ngala me pau tangata fa ia fa unga peo le peo la ta tia tu la fono talanga o le tangata fa tala o tua pe la tu le stala ta sanga tala ai le te leo a te leo e loka o le lusu fa i tu la pato ama e tafia o komeki lusu fa i tu la ai a te lo la leo le mafaina tala le stala e mai fai le famasino le fai uma pe tala fe ngai le tala o itua pe le tala fe ngai o ia uma pui ngai ai a fa pe e fai se tu langa fa pe ia seki se minimum ole faina tai famasino ona fa tu nai e se nga o tangata ma le fa tinonga o la to soli tu la fono se mele fi fa mabla matu la fio ma fon strike o lewa manino le lele le manino le sa no nga le mista le ia o le fu sa vem famasino ia lo manino ia le fina ngalo le parlamento ia ona ye tutunga ye fo ia tau fa penal famasino me se fo se siro famasino i tangata modia mele ia o le tofa ia le parlamento e va ai lo loto mo va ai mau wa lava le lumana io tu la fono ia e se meo yo te mo le tanga fa taile fionga le minsta fam sinonga la fo na ina vatu fautuanga o tele o ta ua fam sinonga so tunga la fono ale fam sinonga le anga e tato la fo na to si la fo mto va ai le launga fo ne tu malo e lango ina il fa mati o tongio nai fam sino samoa al fa sile le foi sau al fafsili la fionga minsta faftai lela mai tonu te unga al fesili ona le u fa le unga ina tasiva valtasi le foi la le fa tatia fa pele lo o ala tu la fono lo fatino ai o nanga al tato lenen taito ona polenga le na le tau avatu ai foi se tulanga o me pasia tu nei it's taulona pasia i on fatino le so nanga foi le fionga mai tai palmia ele o mauan tangata e tau whanau noa o no ele o ni tangata le tu i le suile ia tu mai la fionga mai tai palmia o uma na failan fisiri o la o tali atu ni minsta o tali atu fo ale lava e sa no mai la ia baftai ole on sai mai se fa tu talo no fo se wa te le ata to ngaruenga ole tatou le ngalu fatas o lewa uman fa atu fa ungal no fo e tu sai am tau po lewa o manino le tali el malo e le to e foi se si tala talatu le na tu tu na fo tala o le fa foi o tu sa no nga ina ia mo per to mali ia manga i lumon tatou ngalu ngal tu tu na fo le tau i to al fa mai so ni mai tatou ngalu fatas mo ai le file mu mo to mali o tatou ngalu e isa sim tau o le sa no ngal fionga le mista le te tuma mama uma ai tasi ele vai ngal na avela o fautuanga o mea i tau drugs heavy drugs ese o la se fo a wa le fainta to ve ye le tulanga le ele fai fo ine o tara no fa salanga o mea o tato petitions fa mai famsino anko o mai sar kupe e va ku sar kupe ara ngale ko fa merkula fo ngal fa ke amrang fo ele options ki kilo ye le vega ki ia atunu i fafo o le fai ia kungu i fafo a mesala me trucks we don't have to go fai i sortu la fon uma a sortu la fon mo mise fo pe le ala ia fa tai la fo tu me lo fon ale tu mai tai minsta le wa fa tai tele lava mole fautuanga minsta fams no ai e tati mai o leo le ati tilo ga ye lum tangal wena mole anga i luma ai ia lo fionga le fon fetalai pau ia mata upu salanga mai nisi o sui mamanu pe o na fe ai matanga luenga
whamasinonga, ia e momoli atu le nganga o le whawhitai fina ngalo mwhasoa. A wale anga I luma o le au nanga, ale matanga luenga nei, ia mo le tautua ina o seo tatou o tulu. Fia whamauina la au whawhitai le ofisile o Pulenga, Vestala, ia ma le whangaluenga o matanga luenga whamasinonga. Whapea le pule whaatonu, ia ma le official commission toi fota inga tulafono Samoa e uina le ia ini fisidi sa awhiai. Ia whamarol ngā lulue, whawhitai tautua atunu. Ia whamanuia le tuai lo tau al whaiva. Ia alofangia fo I le tua lau whianga whong whetalai, masui mamalu uma o palmene. A wale whianga iai ma tiutem whaiva. Ua wala uina ai tātou le tua. Ia manuia foi tapo inga Samoa. Soifua mai manuia. Taftai, ia malo sao no I lau whionga le. Tama tai mista, ia malo hulon sai. Tau o tele, ele tele sau sau noanga, au o tele fina ngalo whaali o le palmene, e lo ai, le tau o lam tanga ruenga, me le malo le on sai whaftai, fo le tani mai, fina ngalo sumi mano le. Maota, malo, whaftai, ia ua tatua mai le minsta o bisinisi mala manuia, tula mai lau whionga minsta. Yo. Ele whaititia le viinga maleanga whaftai. Le alofa maleanga leo le tua sirsiri ese. Lana pule whaasoa, mi le paia maulunga o le mautanei. Wa le fio, lau fionga I le whongwhitalai. Fio le fionga I le tamaitai palemia. Sui palemia, whapea ka peneta. Minista langolango. Taitai o le tuangai, o sui taitai. Ia, male, paia mawalunga tatou parmene wau fianei. Tainani fo I le paia o mtanga ruenga mwhapot patonga al malo, o lo awai mai. Ia, whapea fo I le paia o Samoa, I on tulang whalupe. Pia whataro what foi, I pa ia o seo tu malo, palauli li whatwha, fio wawali, tapau e wha, toto e wha, ia ai ale malu whawhengainga taulangi, lo tapuai, au talo, ia wase manuia, o le whanau sua Samoa. Vea fole ne amanoa e toe whamalo atua I lea whionga ia Patele Mosese, o lea Kalesia Katoliko, o tō ilon tō whingu fōu, ia whapena o le whamanuia lea tua I lou wala wina. A vea lale ne amanoa, mole atua I whaftai tele I sui mawalu uma o le mauta, sa wheala tō saunanga I le tulanga o au tele, I mta upu e whasotai. I niso au au nanga whaatino al mta ngaluenga. Pisidisi ala manuia maleipa. Lau whionga le whonwhitalai. O nisi nei o mta upu na langa. I la unga nisi whaipule. I le vai aso ua tea. Ia talwai nei. Sa pa I ai fo nisi o ngaluenga whaatino al mta ngaluenga. O lea tau ave atu iai se whamatalanga. Mua, saunga le mum so I fua malolo ina o whalwhai ngā luenga. O lo whanga solo ngā luenga le mātai tu ina o le saunga le mu, ma so I fua malolo ina I whalwhai ngā luenga. O lo whamau ina, whina ngalo, ma whaalia, I le awha ina o nisi o whalo le malo taimi o timunga. Wa mātai tu ina e le mtanga luenga tungalunga, na whaalia, mai lo iai le fufuanga I se aseasinga, a meise se taimi o timuna. O na e whaingatau na iloa nei tūlanga, I taimi o le lau fie. Una lua, pe mita, mo tangata whainga luenga mai fafo. Lo whaatino ina pe anga luenga al mtanga luenga, matai tū ai, pe mita whainga luenga mo tangata,
e le o ni tangata anu o Samoa. Lo mai o io, ia inga e mawhai ei o la whamatu o atu pe mita whai ngā luenga i lalo o tu la whono so tanga wā leo leipa ma ngā luenga lua o tastolu marona teu te unga i le lua o lua tolu. O lo ngā lue nei tato tanga luenga i lo ilo nisi o whinangalo whaalia i tonu o le mauta a me se foi al ta uai o le au whaipapakiu pe o whaatu la whanoina i tono Samoa, pe o wha po iaini a lato business, pe a whaifoi o stangata whaingaluanga, o stangata anu o Samoa, po iai sona pe mita whaingaluanga. Ai o lo wha o wina foi ngā lue whaatasi o le ne mta ngaluanga. Mtis ma le mta ngaluanga la fonga, mtupe maua. Malmtanga luenga o le pandemia, mal kabineta i le vaenga o le immigration. I le whaasoaina o whamatalanga. A wale tau whiaina o le ngā lue o nisi o tangata o nei, e le o ni tangata anu o Samoa. E au noa ma pemita whai ngā luenga. O le taupulea i le lisi whale o leo pisinisi mo tangata anu o Samoa. O lo fuafua, e amateinga ngā luenga e toa ilo le iai le lisi wha leo lea, po le lisi o pisinisi mo tangata anu Samoa. O le taiminei, e ono i tu ai ngā pisinisi, e nā tangata anu o Samoa lava, e mawhai o na whaia, e au fi ai mawalato o mia fo i citizen i Samoa. O pisinisi la nei, e iai le e lei i lau papa. Whatauina o loa tau mawha, pasi mawhi malanga inga o tangata lau tele, ka vale la iti, mawhi malanga inga o tangata lau tele, ia mata vale tongu. O nei foi pisinisi wha leo leo, e le mawhai o na whai ngā luenga in tangata, e leo ni tangata anu o Samoa. La amata ia iulai, lua o lua wha, ngā luenga to ilo ele nei lisi, pe whapopo pe to ese nisi o pisinisi o lo iai. O lo inga, ni tau o loa. Lau whianga al whanwhita lai, e tali tonu wa sirifia le malu al Parliament, le tau tau, le tau o le soifuanga. E lena o Samoa, o lo a fia ia tūlanga. O tau sirisila mai moa i televise, mau penga te whailangi. Mata wina lo a fia laulangi atoa i le nei whawhitauli. E au fia i foi, matatou paanga. O lo ofisose ani mai. O lo ofisose ani mai, ona o tau am whawaiwai a inga, a fianga i suinga o le tau. A peam whamai o lo a fia i laulangi atoa. E ui lea, o lo tam whailawa le tato malo, mata i tuina pea le tau o loa, a wale whonga tau mawha o le atolu. Lea o whanga solo ta penanga uma, wha mauninga i toi wha au au waile, malu si anga o polo inga o tau o loa o lo iei nei, mo le isi ono masina, e a mata atu ia i ulai, le aso mo mo i ulai, se ia o ia te sema, i le tau sanga nei. Lo whanga solo lama na luenga masane al mtanga luenga, matai tu ai nei polo a inga a wala ya se singa masani fai o loa i la tonu i vai aso tai tasi sanga wha mausalia i lava le usta ia o fai o loa tau wha tūlanga o loa lo wha pena foi o nā wanoa lava mtanga luenga moni wha se ai wha to ai mai el malu le tonu pia fai e matawina nisi tanga o nisi o fai o loa o le fuafuanga lava mtanga luenga o le tol fale ia atiri an pol kalame fa lau i loa. Ia manino mamalu ai tangata o le atunu ia le vaanga lea. O mai lea i le taupule al si tanga tongi la whainga luenga business tu maot. Ia malia lau whionga le menstate e ese sa e taua tulanga le lau lau. Lau whionga o le vaanga pito i umi e lau launga lea. Ia, sa i sauna. Ia, la lava o muri mau e le whionga i le minister.
Taram ta au le pito I tele fina ngalo na faadi e tau so I fuanga. O le tali ale e masani o na mai de whiunga mitstar. O le tau so I fuanga lea. Elena sa moe a fia. E a fia umela langi a toa sa o lele. Pauar mele sa uturi loa ina fesidi. Pena whape whio na tupu le mele au mai le ripoti a le mitstar tupe. Lei tula weono. Tau so I fuanga sa ire lua afe lua sumal tolu masino yuni. E se furu lua pasene. E o mai a mati. O le tausanga lua afe lua sumal fa. Ua pa u I le 5 pasene. Ona saua I leo le laina le so o mai ai. O le mafua anga o le pa u tele leo le tau o soi fuanga. Ona ua pa u lava le tau o loa mai fafo. Sa se furu fa tesi ma le 5 pasene. A ua pa u I le 5 tesi ma le tasi pasene. Leana mafua ai lau. Fa fesiri. Fa pefeo na tupu le mea. O le pa u o tau o loa mai fafo. Ai alu I lunga tau o loa I Samoa. Pa nara usiri sa faya. Ava peo leo e saunua mai. O leo ua faito price control board. Ma tau fai a monitor mea fa pena. Ia tato fa pe ia na fai. Leo maoro tato fa pe ia na fai. Paual mea ia e tau al fesiri le na. Ona peo le mea le la fa fonga mai le atunu. E pa ure tau o loa I fafo. Ai alu lunga tau o loa. Leo maoro nei. Ai. Wala vai ia le tari fa ftai tere la. Manuel tato fort. Ona le te fesiri fa lago I tele. Ia li poti le mista tupe. I se tu la meno fiona mista tupe. Ftai lo fiona li. Fon fitalai. Ia, era lewa ta wele. Fiona li so mista tu langa lea. Ai mol fa fisilia swimmat. Le tape na tu tali pe o lo dai. O me voi fi fa sa o le pusa mo le sa mai lan fa te te. O le vela tape na tu tali le pusa mo le sa o mai tau. Malangang fa lo fiona fon strike. Ia, leo manino. Ia, waftai. Te tula me sui ona ma na mtas. Na e la unga yo. Ia, ole. Ia, o tau soi buanga le. Tai le fiona fon fitalai mo le no. Ia, sa no po. Ia ole. Sa no le fiona le minista ta sui o me sa fie sia matu la unga. Ia e yo ia. Tai ona le la ma tu lang ro ta yo tau le ai o la fiona ma pa ia o kapinete tu sai foi mal famu moe. Mi ia ile li. Mo le file mu. O le metaua le tatu fontanga. Ia ai sa taua ia pe mita o tangata ia e anga I mai I le tatu tunu. Ia pawala le navatau o le meo le navatau le taua. Ia o tatu uso foi e mai seina u fatu pula ia le sau taua. Ia ai la fotina. Al mele o me foi e fai le awateli. O tau oso mo masau salonga, hole I le aso ato e whaia. Ai tutu o ta vale. E no pe tasi le awala o alu ele aisa. Le tau ke vevesi ele. O mea umai e tau na matai tu. Le anga o whainga nei e le ufao ngai tangata I vai temi nei. O mea fo ele aisa, o le to e mingi pepa la por. Te mai mea la iti a whapea ia kulau ka vale e atu. Ia se si le fo e lau sunga le. Minsta le whafuanga male. Tau finga o pe mita ia malangang whalol. Whaptai mo la noa. Fiona fon fitalai. Ia, Sau ina taimia le. Sau la unga I tu langa ia pe mita leu sau noa ile. Fiona le apostolo. O le anganga o le tausanga nei tu malo. Se tau whaingata ia. O na lenga lue whatasi le mtanga luenga ma le ofisa o Palimbia. Ele o pose lilo I le o mai tono tangata nei. Wo o ase tulo, wo o ai mo meo pepe sita. Me whapena e a mai e la tau tūlanga fuina e mai whatau loa. Ia ai te iwa tātou o papolenga a le whaia se tūlanga whapena. Mana ngāngi ngā luenga o le maua I nei. Ia o nā mai ele I o la tau I whafo. Ai piu papoto fo I la tau ne ua whaina I pisinisi nei nei e na mua mai. E a mai whapena o la tau ainga. O lona winga lai a tātou whatamalai. E lona winga ele taimi o mai fo I alum whanau. Lona lua o le tātou reserve list. Ia leo maua na le ono. Ia silsila I tūlanga I tono si o tātou atunu I pampensini leo tala no ai. Ele isi whaino ngalano le nei tu malo. Ai a tātou le va ai o tātou mea tō tino. Ia lona winga e taimi e tātou ti whatamalai. Price control. Le fo inta ua nei le saunoanga fo ele sui o. Ia e ala nalu I lunga o loa. E ala nalu I lunga u whatanguta e la tō nei. La tō nei mai fafo. E popoto ia.
e o le taimi o le a sioki ia whaalu lo inunga. Ala e mai le tiute po le ale tūlanga. O mai lo si la tu tau. Peo le nganga nā le tau sanga toi tau sile sila ma whamalo sia la uwhainga luenga. Ina ia o i tua e wa ai lisi, ma whapipi lisi i mo meo whaituto o whale o loa. Na e ma whaion tātou atu a whamai le fia tau pusamboa, valu sifuru, a lai le price list, a whakau laiwe. Ia le tūlanga Lewa na. maua le whenengalo sui. Tūlanga i whanua. O le popolenga le sui le talanoa ai. E o mai lo tangata nei mai whafu. Te i awa tuna o whatau whanua. E a whafua i tātou freehold land le talanoa ai. Ona o lale a mai whawhaingofie i ma whamatuu i sikseni. E to inga pisinisi foi na e foreign investment. Le ai le sa au mina mai tonu ona e tamu fai pisinisi. O polenga na. E o mai ni tupe te tongi pe tai miliona e whaonga. Ai mai nga fonga wa intaito ai i tamau a inga ma meo tatou panua. Me whapena. Se toi sila ane walava ia pisinisi. Se tau develop tatou wa whale o lo laiti. Wale mau. Ele ma whaina whaile retail. Leo maua le. Ai sila inu i tua. Se mato i tumalo. Tele o whale lo laiti. E whaatino i tangata ine mai whafu. Se sila ane lo fionga le. Ia le tala na ma tua lalo nei tumalo lo fionga. Tuna mera fionga minsta? Ta o sao no? Lo fionga al fong talai pe mo se avano. Ma di e lo fionga minsta se. To tu la no le sui a engal tai. Faftai mo le avanoa ia ona tasile vaenga ne se la fionga de minsta. Tasile vaenga sa o iaile se fam talanga. E tu sa o ale se so ni atu. Ai faftai lo fionga de minsta mal tanga luenga. Ile vaenga fo ile lo le o le whatawina mai o lolanga o le tasile lua o tele no mai tawina. Wa mai le lisiti a tau, ia sa uta uela ulaunga. Ai mai se au i whale o loa au asia, ia pe avatu ia wha mtalanga lata mai, wha whai ngofi. Whale o loa nai seui o uso mai saina. A mai items ia mai il whataunga, tasial classification la sa wai la miscellaneous. Ma tau o loa ia. O te whae tete le tūlanga fulele pe ato e wha fo ile o loa se a whaino le o loa. O i e ma whaina whai eile whi nau ngā ur tangata lena lato e whatau le o loa. Ma le whale o loa. A o tu atu foi. Ia masalonga ia ta ita ne i alo e se le tax le wha anga ile tim. Pe a wha pe classify la o loa nei. Nei au mai e tutusal wha langinga o le moa vau tu lo le mauta. Ma le whasi mori le a mai. Nā no wha pe nā tu pe ma whai ona whai se kou spot check. Ale mata ngā luenga i tūlanga ia. O no tūlanga ia o leo te mai tauina. Ne ia wane i whai se whewhinga na wa inga muli muri. I le tūlanga e whaafo iai o loa. Ai sui mai le o loa. Ina ia pāleni tūla whono ma le anganga whaaftai. Ya, tuna mera whionga minsta. Leo whaafonga mai. A tunga lunga sui langa sala ngai la tula unga. Whaaftai tele lava mo whautuanga. Wa wha mauina lei. Ma o la whaapea foi o na anga ia ki ele mtanga luenga. I vaenga ese pe o le tau whautua mai ai. Ele si tanga o tongi. Wa mai a tapenanga mo si tanga o tongi a pito mawa lalo. Mo le au whainga luenga business tu maoti. Mwhala po pitonga tu maoti al malo. O lea ua pasial tato tu la fono o le sotanga wa le leipa mga luenga lua olu tolu. Ba ua lea sa wha maluina i le aso lima o februari lua olu a wha. Se tasi o vaenga tau o le nei tu la fono. O le wha tu la fono ina ai lea e tai lua tau sanga mai ilo ilo le tongi au pito mawalalo. Mo le vaenga ma oti ma whala pot pitonga tu ma oti al malo. Mai lea teunga. Wa fausi ai se whaingwha vai o le tongi au pito mawalalo. E tai ala ina ai le mtanga luenga maana paanga. Mo le ilo ilonga o le tongi au pito mawalalo. I le tai lua tau sanga. O lo tu inatu nei le kapeneta le nei whaingwha vai. Mo sana whai unga whatasi ai ma fuafuanga wa malia ei sui o le whono au au. Whatawhatolu o Samoa, mo se sitanga, e a mata i le tausanga whare tupe, mua nei, nuna le aso mua i ulai.
Le nganga maulunga mal sila tato malo. Ia palengi tulanga toni au pito maulalo. E ala lea ile whamalu e anga o tangata whainga luenga. Ai ia ngā whatia fo i e pisinisi ona tongi tangata whainga luenga. Whawai ia la tau tupe maua mai ati nai. Whamama awenga mole au whai pisinisi to maoti. Whianga whangtalai, lea se sui mai le tongi amata. Peo lena le amai au lena le tau fuafua. E la whi whalongolongo mai le private sector ile. Sa tauna tau mai po le wa amata malisitia mai le lua tala pe tol tala ile 5 tala. Ia ma le tūlanga whoina le po e se soalau pulenga a oto. Ia ma le private sector. Wai mo ia lele a si te tongi. O le malo. A la whi mata mai tua. Ia te tau foi ona a mai sola tau fina ngalo. Wa a si foi. Lona winga foi e o mafatia foi pisinisi le. E pe tau whapena ia le te sauno mai leo tui te tonu. Ia po lea se ata amata po o 5 tala po se furu tala le tongi. Ia, le tūla e le whionga whangtalai. Ia, furi kopea mea sui mamaru. La e whasoro solo mai au e sisira kua e le whionga minsta o lo whasoro so maalie mai. Ia, lau whionga minsta. Ia. Mamaro whaftai. Peona o ta ua la forsanga. O la ua tonu le official kabineta le tulanga lea. Ma o te talton. A le pasial tato tala le tupe. Ua salo lai ono funga mai ele ale o minsta tupe. Ia porta mai tai parimia. Ia le tulanga lea. Ai o le mea mamtinoa. Mantua fo isa fai ia filo inga i fontanga tato tafa fonfa a tafa tolu lea. O la la o silfia le private sector. A wala atu i lato whaala potonga. Le tongi la ua uman whaatulanga mai. Le a fo i la ua langolango e le tato mtanga ruenga. E avela i le kabineta e sila iai. Ia peo sina whamtalanga lea i le e winga i le mtaupu lea. Ia, leo maneno lau whionga sui mamaru. Ia, o te pore. Leo uman ta pena. Ia, whawau saunoanga, lau whionga mista. Ia, o nisi o nai tupe whanganga mo business tum oti. Mea ngā tupe lea e le lua sala wafi tāra leo whanganga mo mea fwoi e le tau o ngā luenga whātino. E le o tupe la nei e whesoa soani ai. O le neifiso soani an malo e tufa mo whalapo tonga le au whai business. Au wā soani mo business tum oti. Pe o whalapo tonga ia e tau o le tufa tāleni. Ia o le women in business, ia maisi. O le neif sosoang, mo lātou ngā ruanga whātino, pe o lau tāua. Lua, sosoang tausanga, whale tausanga, mo le whalapo tonga, a le au whai business tu maoti. Le e lango ai fo ia lātou fuafuanga ma lātou ngā ruanga tausanga. Samoa Chamber of Commerce, tolu se lau 5 wafe. Samoa Business Hub, o le tolu se lau 5 wafe. Ia o le tupele e whanganga mo business la aiti, 3 miliona. Whatautaia e le Samoa Business Hub. Ia o le Same, e se 4 wafe e sosoani mo lato Export Awards. Ia, whasor maile ia, o lo whawaua ia, ngā ruenga sosoani al tato mtanga ruenga. I le tu e seina o polokalame whalea, e tu e seina o tiute, manisi o tu ainga pe sosoani ai business. O le aunga o le neifa mama avenga. O le tu e seina lea o tiute e exempt mai, i o loa a wina mai e fauseina o fisa, whalenga osi, ma masini e whaonga ai alato ngā ruenga. O tu ainga business e whamanui aina. O le vaenga lea le tau wapa peltani o le manufacturing. Ngau sia o loa. Si tia o tangata mai moa po le vaenga leo le au turisi. O le vaenga foi leo le au whai whātuanga ma le au whai ngā whaiwa. Ia malvaenga le i tau
vaenga e savili o le vaenga valele o whamanuanga ia tai lua le tolu tau sanga e whamanu ia ai pisinisi ua mai ai roi longa e te tau maono mea o na whamanu ina i nei whamanuanga. E ei la fiso soan whapitoa fo i lalo lesi vaenga le al tatou mtanga luanga. O le nei whamama avenga e tu e se ai i a tiute mai lunga o loa au ina mai au wale ngau seo ina o loa tau whatoanga. Ngau sio mea tau lima, ngau sio o mea ai o manu. O mea ai o manu. O loa au wā le awhiwhina o loa ngausi mai le moa. Ia whapea fo i ma o loa mo mia i le ngau singa o lava lava. E le whamutaina le nei fisosani, e wha au pea i tau sanga taitasi. O i tu ainga pisnisi, e ono whamanuia ina i pisinisi ia, i le vea ai, i le ngau sina o loa mo whatoanga, ngau sina o mea tau lima, ngau sina o mea ai o manu, la tau te o mo mea o whatoanga moa, o le au whai e lei, ia masu uina o lava lava, mo le malu o le atunu, po o le au ina atu fo i fafo. Ia taltonu o mai ai na ia lai ta upu ia sa langlanga mai le malu sui o tatou mautanei. Ia maliela u fongal mista sei. Ia sa malo o tem la no malo fongal mista. Ia sa no. Ia se va nga le sa o le sa u fatatali la ulisina lang mai aftai. Ale sa patino ala o tu alalo mala o fautuanga i nai company telefoia la foreign investors. Ia mai fafole tang faita tu nei mai tonu ne fatu ai. Ia wa ngala ia le mai la to masini mala to banga umai fati noi o loa. Ia ntoi avi fafo fully export. Le la ina i va nga le sa ave so swani to sang tektas. Ia le pe o le tu e va tu hota sang. Ele me fai ona a mari tu la fono pe sui foi fa vai la tanga lwen. E ta hawo tele nei pisinisi nei. Ia, o le talo tu le wan whawhitai o nai ave se tiu te mo nai tātou i pisinisi. Ia, tātou se wa nai tangata ia foreign investors ia tong whai tātou e attract mai ma i nei. Ia, tau na awil wha mua ma whao lava, whawhitai. Ia, pao tau na ngalo. Talai e, whasau ina al taimi. E manga lua e o le sau nor sui le sau talanoi foi i le foreign investor a o le loco manufacturer. I le investment le mo na o tātou tangata le nā, le whatino i nā o loa i nei, i se incentive fo ina le tuu iai e la tau te ngau si i nā e au noa ma se la fonga ma se me whapena exempt ai la tau i le au mainga o mei tutonu, na ia encourage ai o tātou tangata lokoa e o e whai ia o la tau pisinisi, ai a mai la masini ma me i po whai whatuanga foi, na ia whai se incentive, e mai fua i tua peo le nganga na le tue whapopo atu na le tala noa le businessman i au de loco investor le tala noa toi o le tātou tangata peo o le pizza church e mai e la me whaatino e tātou pisinisi a loco a pisinisi lau whianga whungwhitalai. Ia, tula mai lau whianga mista se lo lau a manga lua fisilva ia e la whatuia lau whianga Pamalo whaftai i whinangalo o whaalia le talinga ia le suile o Faleata tol ia sa le lau saunanga o le sto tele ia o le olo ia le lisi o foreign investor o le olo nga lue nei man tanga luenga ina ia tam fai fatino le tulanga le e winga e sosoani ia olo mana mia e vaenga le ina ia mawai fo ida isi nga luenga ia fa ma diava lo fo mo le tato atulu o le finangalo le e wina ile i fiso soani i locals a le fa o mane anu la tua le lisio fa manuianga e faina na ave ia le ave ia i la ungosi o loa ia fa pe fo i malvanga fo ile la vea fo i vanga le turis o lo ia ia tato incentive scheme le o fa ia si levanta tia le ia i temium ia le fa am te watu le tato tanga luenga
Ia, ona mai atu ai lea o la u. Polsanga, e muli atu le whaftai i le mtanga luenga. Ai mai se le fionga le lipule, malpulenga, ia male au whainga luenga atoa. Tu sai foi malato ngā lue puno wai, i e whaatinono ngā luenga e peo na tofia, no fiai ia i latou. Ia, whapea foi o na moli atu lau whamalo ma lau whaftai i le mato i tu malo. Tu sai foi malato tapo inga. O lea ua solonga lia, lea lunga o le tatou proketi. Ia, whamalo atu foi i le tatou fon whaavai. Tu sai male una ia male usta ia fo ta iala e peo na whaatula ia tu le tatou polokalami. Ina ia mwhaia e peo na whaasolonga luenga tia e le tatou tu malo. Ia, lau fionga le fong talai. Whaftai moro wawanoa. Halo, whaftai, malo sau noe lau fionga le minsta, pisinesi malamanuia, ia atono le feua whafongfonga le maota, mesi fu sui malu sa la ngā nisi, ia o whautuanga tāua. Ia wa lawa le tautua lau mtanga luenga, wa le tunu umal tatou malo whaftai mo le sau noanga malmalama. Ia wa o mai le tatou whasolonga e le lau fionga le minsta o tinam tamaitai ma angapsotai, ia tu le mea lau fionga le minsta. Whaftai lau fionga i le ponga whetalai. O te see a lilia. E tū fo'i ai popoe. E tautala fo'i ai whaetete. E whainga tā ua pa ia ma mamalu tia whau. Le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. Tulau le afio lau afionga i le fonga whetalai o le maota. O le foe na tō ese a wāle sa folau o Samoa. Tulau le afio lau afionga te maitai pāle mia. O le malotu to atasi o Samoa. Tulau lau afionga le sui pāle mia. Whapea fo'i afionga i te maitai Malii Ministal Kabineta. O Minister Langolango. Lili wane i le lai tū. I le vae fo i le whala o oto. I le afio lau afionga le taitai o le tuangai. O le sui taitai. Ma sui whaipule o le mauta. Lili wane i lo i tū lea. O loo whaabai lolo ai le saufa inga. O sui ofisili. O matanga albenga taitasi. O whaala potupatonga. Ia o e o loo vai malima tulou le ngangana. I le kapeneta malana whainga malo. O te whaatulou fo. Ma whaatalo whaatu. I le pa ia whaafongafonga o Samoa. O loo maua mai le neifiso tainga. Le tapua inga Samoa o le pa ia i tama ma ainga. A inga malato tama. Tu mua mapule. A inga i le tai ma le va au fonti. Ai le pa ia i tai o e kale sia i Samoa. Ma le pa ia le au whainga luenga. O no i le atua. A wase manuia mo Samoa. O te whaatarofa whaapitoa, i le afionga le aki e pikopo whaolioli. Le afionga ia pātele mo sese, whaafetai ua tali le atua i tālu sanga. Sanga iane ai o le tai, o mamana. Ia, whaatalofa atufo i le whailau tusi o le whono au au, malau au whainga luenga. Le ofisile o pūlenga ofisa. Ia ai mai sei foi le au fai ngā luenga ngā lulua el tātou ofisa o le whono au au. Ia le whangaloina ia lo i tū mālo. Palauli sifo. Ia po palauli numeritas. Le fio le tele maana ma le au pepe. A fio le alo lilo mai ava. Le mamalu ia te oe le whale atua. A fio le matua le tawa mea.
A fio le uso le ilua mfaliunga. Le tuala mawai ma le tama le fale. Whaapea le nofo ai tu ainga le ailawa. A fio lawa fionga le sao whaatupu inati. Lawa fionga tu ua wato ma le fale se fulu o pese fea manaya. A fio alo lilo mayava ma le nofo uso ali. Ala la tai e na tai upu ya nganga malai. A fio a inga ala la tai le matua ya tuato matui tolova. Ma le mamalu le fale upolo to finga sale mulianga. A fio swafa masala ulu. Ala la tai whaatoafe ma le nuo e whaingata. A fio le ainga pa ia. A inga sale valas. Ala la tai le tautalanga ya whaiumu. Whaapea le fale wha ma le whaingata. O te whaatalo whaatu, maufu alo whaatu. I le pa ia le au whainga aluenga. Tutofia le atua i tutono lo i tu malo. E a mata mai fwai lalo. Se ia pa ia tanga. O li i mawhai pule, o komiti e tina whalitua matausi, ia sa o ao masa o tamaitai. O le maalosi o le nuu, ai mai se fo i le mamalu, o e o lo iai a fianga tu mau, o le soifua. Paftai mo lo o tau tapua inga, ia matal sanga modia. Ia tapua i maia. Ai te lei alu loa, se i o wafe ane, o moli mei matau sa. Whasa o le atua o malo. Walawi ula e po itoa le aso. Upumoni, wale tau wilo, maunga wao. Watilo fia o lele, talunga luenga le sisili ese. A o le so fai mail fai salamo. O le leo le alanga fia ma le o la tanga. Wai ai lea i fale ie o e a miotonu. Wa se toa le a au tau matau o le ali. Wa mawalunga le a au tau matau o le ali. Wa se toa lava le a au tau matau o le ali. O le upumoni, wa malie o, wa malie malo. Wa inu malie, lota ngā lala, sai le ala. Ina ua whaatau le ale atua mo oe, ma au tangata whaatau ba. Ele nā male nā ina. E ui lava ina matangi tau mua ina le tātou fō launga i le tele olu i tau, ma whawhi tau. A wale ti unga i a au mamao, se i sa ili ni le lei, ma sue ni mānaia, mo sa mua. A elea whaina whai mai whai salamo tā vita, wali iua e ia le wha i le malu. Wata oto ia te ia le au pe au. Ua ia taita ina fo i lātou, i le taulanga na lātou loto iai. Lawa fionga i le fonga fetalai. E whaaleo ina le anganga le whaftai lawa fionga le minista o tupe. Male mata ngā luenga. Ona o le tala o le tupe. Lua olua wha, lua olua lima. Wa lau li liwi na nei le pale mene. O le upumoni, o le nātura o tangata soifua. Pe fia lava le miliona ma le piliona. E lasi le manao. E le whaamalia ina le manao. Ma e tupu pea le manao. Aela i titi le tamau a inga. O le whaasoa le Samoa le tamau a inga. E mativa pe sa ngai. E whialo lo wha. E whe tausi ai. E whe lango mai. Ma e whe wha maanga loa. Lawa fionga i le fonga fetalai. O o tū lai. O lo tū langa wha minister le matanga luenga. O tinam to mai tai. A tina e o nuu maafio anga maanga so tai. Pape ai ma le ofisa fwai numera wha mawina. O le matanga luenga le nei. O lo o iai le fisota inga. I nuu maafio anga. O komiti a tinam to mai tai. O tupulanga talavou. O suyo nuu ma suyo to mai tai. O e o lo o iai a fianga tu mau o soifua. O le ati na ina o alo ma whanau laiti. O komiti fau tua o le ia Samoa. O le komiti o le fale ula. Komiti o le fona whaavai. Whala potonga tu maoti. Ia ma NGO ma CSO. O le whataua ina o mea sina ma o le anga nu. O mata upu lau te tele. I le tafi e sea
o le sauaina o tinā matamaʻitaʻi. O le upu taʻutino o se matagaluega e tele. Tele ona tiute ma ona matafaioi, ma e tele foʻi ona tagata faigaluega. E iai loo talitonuga o Samoa atoa o loo taoto i le matagaluega lenei. Laua fionga i le fofoga fetalai sa o tapā se faamaumauga a le matagaluega i le ʻaufaiga o sui o nuu ma sui tamaʻitaʻi ma sui o le mālō e ova atu ma le 5 selau. O sui o komiti faufautua i lalo le matagaluega e ova atu ma le selau. O fono faamai ma tagata faigaluega e toʻatolu e 1 selau ma ona tupu. A tu faatasi e ova atu ma le afe 5 selau faamaumauga a le matagaluega e ese mai le selau ona tagata faigaluega o le matagaluega. A tatou oi le afe 5 selau ga o le iā saki ae afe 5 selau. Ia o le tāua ia o le silafia i le tatou palemene o le ʻaufaiga lenā o tagata faigaluega i lalo le matagaluega o tinā matamaʻitaʻi. O le mafuaaga ua o faailoa ai vaega neʻi teʻi ua faapea le tatou maota le palemene ua naʻo le atinaʻe o le miliona tālā o loo galueina e le matagaluega. Tele manoanoaʻi isi galuega o loo ave iai le faatāua a le matagaluega. Laua fionga i le fofoga fetalai o te faaleoina le agaga le faafetai i sui ma lava o le maota a o maitau le lava sa o tou sisila mai o te leʻi tū ai luga sa tou lauga mai lava miliona ia e sa o nofo lava ma faamaumau finagalo ma manatu. E iai loo talitonuga a tele ni faamatalaga a tele ni saunoaga i se mataupu e momoli mai ai le feʻau iā te aʻo e tāua e pele iā te outou ma o le tatou tiute ma le matafai o tatou faipule le maota tatou puipui tatou liʻoliʻo ia sapi i manuia o lea ua tuuina atu e le tatou faigā mālō. Ia laua fioga i le fofoga fetalai o le sini autū o le taʻiala o le lumanaʻi manuia o Samoa tāua loo faatepa i ai o le palemene a Samoa. Ia faagavaaina a lalafaga faamausali le loto i fale ma faamaʻite le faatupulaʻia o le tamao aiga. Ae fai mai e ala na vaaiga taulaʻi ia tausia le nofo fealofani o le saoga lēmū ma le saʻolotoga o tagata uma. O le fatu atoa lea o le faamaʻite a le atinaʻe lenei a le mālō ma ua tali ai le fesili na fanau mai ai le faamaʻite lenei pe faapefea ona auai tagata uma o Samoa mai le pepe mea e tau tagata matua e atiaʻe le atunuu. Ina ua manaʻia tagata uma fanau iti fanau aʻoga tupulaga talavou tinā matamaʻitaʻi saofaʻiga o pulega alii ma faipule e oo lava i e o loo iai haafiaga tumau o le soifua o tinā matamā matutua o faafeagaiga ma faletua i totonu o nuu mafioaga ua ausia ai le feʻau tauave ma le feʻau taumolimoli no one left behind. E lē gata i le tofusao ia atinaʻe le atunuu ae tofusao i faamanuiaga o le atinaʻe lenei. Laua fioga i le fofoga fetalai o te fia faasoa i faamanuiaga o le atinaʻe lenei. O le tamao aiga mautinoa e tasi le miliona i le tausaga faaletupe. E faatino ai le fuafuaga a lea i tumālō ma lea i tumālō. O le atinaʻe o loo faatupe lava tatou lava alagatupe. O loo tufa tutusa
uma i tūmalo e 5 matasi. E ui ina 12 wafe tangata o le i tūmalo. Whaatusa i tūmalo wana o le afe o maona tupu on tangata. Ai o le vaainga le tātou malo o le i tūmalo lava o le i tūmalo. O le saalotonga e filifili ai pea le tūmalo le mea ave iai le whaamuamua ma le whātāua. E fua i vaenga mata iala wa uma o na whaailo atu e le tātou komiti whaafoi. Ua tapu e ai le tomai ma le angavaa e le i maua muamua e o tātou tangata i to tonu o le i tūmalo. Ua whaamasani e tangata o le i tūmalo i le whaatinoina o ngā luenga le malo ma ana whainga whaavai. Ua whanau mai ai a wanoa whainga luenga e iwa se lau mauntupu. Ua toi fo i atu nisi o tama whanau sa ngā lulue i totono ma tā ngā luenga po tumu anei ma ua ngā lulue lava i lato lava i tūmalo. Ua mana ia tangata uma i le whasoa. Ua whanau mai ai nisi piti nisi fau i totono o nuu mafioanga. Ua whatamau ai ngā i le tele o tātou pisinisi hardware o pisinisi tūmaoti. Ua sitia ai o loa ese e mana o mia e company o lo o oka mai fafo. Ma ua sitia ai tātou tiute au ina le malo. Ua sitia ai pisinisi le au tau situsi ma le au tu e tusi tūmaoti. Ua vave ai le atina eina o le atinu o iso o se vaenga. Tūlanga tau aunga, soifua malolo ina, sio manga, taalonga, pai whātuanga, ma whai ngā whaiva. Tupulanga tala vau, ma taalonga. Ngā luenga i awala ngā lue. Whauina o whale komiti, ma whale o nuu, ma whale o ainga. O e o lo ma ale le soifua. Ua toi lalanga ina ai le tāua, o mata anga tu risi, wa leba na vaoa, matia ina. Wa toi lalanga ina ai mea sina, ati nā mta maitai. Wa toi whaama ite mai, a onga whaife au ma study center, e whaatino ina, ma whaanga ioi e se sunga whaafea inga, ma o lātou whalitua. Ma ua lata ai le whaipule, i lona i tū mālo, ma ba ai ai pea lona tino, i taimi uma. Ma ua mili tino ai, ma ona tangata o le i tū mālo. Ma ua i loa ai ele whaipule, o simi lea, o toma lea, o sina lea. Ua whailoa iso o ai le i tū mālo, manu, ma maua ai se mawhtanga, ma whanwhana. Ua tala noa, ma whewhaaso ai. Ua i loa i fo le tūlanga whaata i tai o le whaipule. A wane i ngaloi, le tātou saufa inga, tūlanga whaipule. O lo whai fo i le whaamasinonga tātou i tū mālo. O le ale tūlanga tai le iei la u whaipule. O se tai e alofa moni, po se tai e wa ai lava i lona tamau a inga. O se tai e whaamuamua o na manaonga, ai whaamuli manaonga o lona i tū mālo. Awane i ngalo, o le ati na ele nei ma le whaama itere nei, o loo whai ai le whaamasinonga, a lo i tū mālo, ma lo i tū mālo. Po le ale i tū ainga tai, o pūlenga le lei, o le whaasoa lima le lei, o le whaamasinonga le nā, o lo whaatino le tātou i tū mālo, e ala i whaama itere nei. Pūlenga le lei, manino, ma ia mawhai o na tali atu, i le ami o tonu. Ea, mole sila fia le tātou mauta. O loo ngā lulue le mata ngā luenga ma se tasi, o sui a le tātou wharetupe le World Bank. O loo ngā lulue ma ngā i fo i nisi o i tū mālo. Sa mawhei loai mai e whaasoa mai. Fia lava sia li, wai te olua i la ua, ma whaasoa mai.
O le atina ele nei. Wa leva ona whaatino isi atunu. O isi atunu o e pei ona iai Solomona, Papua New Guinea o Filipaina. O lai paileta, wa atoa le lua, tolu tausanga o paileta. Ai o lona fiafianga, wa ba ai mai a Samoa, i le ise mea o pilot. O lai wa alu api le alu le valele. Ko tino mai, e ui, ina iai pea nai vaenga, e ao ona whaaleleia. O le isi me pitsili on ta ua sa mataltala noa ai ma whaailo mai. O lo oia tu fesili pea. Pe wha pe fea, ona wha amatu e Samoa, le 5 miliona i to tono le tausanga. Ia tono e tot wha pea mai le ai, wa ova atu i le tausanga i o e sa. Ke loinga a ova aku po le 5 ongo masina. O le fesili ia, o fesili ia le sui, al tatou World Bank. Ia o nisi fo i o donors te tele, o lo o te le lo latou sao ta ua, i le tatou tala le tupe. Ma o le vaaiga mai lea, malana fiafianga, ua vave ai o nā tina ai le atunu. Ua le ai lea mea ua tuu atu i le mta ngā luenga i sa ili lava. A o lea wa iai ni fai tutoa, wa ngā lulue whaatasi. Ia le atunu u atoa, male malo i le ati na eina. Ia awa o lea e saunoa mai ia. Ia o le tele lava o vai ngā tupe pe asaini fo i malienga be 10 miliona. Ia pe valu tausanga e whaatino ai. E umai fo ale valu tausanga. Ia e lei maea o na whaamatu. Ia ai o lona fiafianga lea sa whaailo mai ma whaaleo mai. Pe wha pe fea. O na whaamatu e Samoa le 5 miliona i ona tangata. I to tonu al tausanga. O lau tali ai. Ua ngā lulue umatangata. Ua ave le whaatua tuanga ale malo i ona tangata i tua i nuu mālalfanga. Ua ngā i tua au nanga. Ma sa whaafifieina. Ai sa momoli ai mai i fo i atea le whaaloto tele. Ma lo fiafianga mai pele pea i atea le nei atina ma le nei whamaiti. Ia. E ta ua i alo o whaailo atu o nisi o fesili sa tu ina mai e sui whai pule. Ia, lau fionga pesta. Ia. A tono le sa e saunoa. Pe ai se awa matou whaamalolo ina ai lau fionga. Ia tasi ai fo ili saunoa. Mori sila fia, sa o mai lava lau tu malo ma lau fonu whaavai. Matou feiloa. Ia, o le latou vi unga fono, tustusia sa tu ina mai. Le sa whaavai ai. Ia, e tele a mafuanga sa latou au maia. Ia, wa to alpolo keti o na oe. Le leo ngai yoi. Tele fo isi vai nga sa pesili ni ai. O le tiute ma le matafa yoi al tatou komiti whafoi. Ilo. Ba ai. Ma le po o mafuanga to ai. Ia, mo le sila fie lau fiong. E te toe fo i lava, i lau fono whaavai. Tau tala noa masoa lau pule. A mali lia te toe fo i atu. Ia, ona au mai la i e whaapepa mai i le mātou komiti whaafoi. Ia, ona e toe alu la i e te tonu. Ai a tu mau lava la tau sfulua masina. Ia, o te whaamalulu atu. Ia, e te malo lo lava i sfulua masina. Malie lau fionga al minstala, nga leu ta ua le sofa pesta. Ia, se sau noa lau fionga. Ua lo whakula ai i loa lava e. Ar ta ua i o le mele a lau fionga. Whape ma le mea ngau o le ko sao le akua ia a kauma e wha. O le whalongo. A le mea mua wha alea nga pa uaile nga sala le laulai. O le whalongo ewa ma kangu le whikalai ngaro kakori. O whalongo ewa le musunga ki a polo. Wai maua maila. O lea nga e saungoa.
o sengi lo kung malo fua mai la lo kula ia kui fa fengo sau inu fone o sau le majority le kung malo ai va fenga e mai ko lo ha e fa penga so ifanga lo langi ngai kau kio lai o la fa kasi al se ko marki ka ni pe wa fa longo ile si ku ile fa longo ile si ku si le foi la o belo ku o la fa unha po lo fa pesta longo le committee o mai la ka la ku e marulu ye le office o mo fa la fu le me la ku pu mai o lo ku malo la fa longo lo ku malo mo lo sirfia o le fale le wa fa ye ngel fon fa vai o la ku fa yunga ala la melo ye o lo ko kongi ku pel plokeki ai hal mau ko pescala sa fa kausanga mal afa sa fa fua e or ka lingo le fon fa vai ka le si o ai nga ma fa fua ele ya lu ku pel plokeki o mo mai la fa fe lo se la wa fa wa le fale po lo wa umba la mo le fa unga yo fa nga le fale la le nga sa ngo ngei ila no kom ale wo fa ya la me fa ya ko ya kom ba mo le falon o ke ngo lo o fa ke ngo ya ko le wo ma wa ku le nga lo ya kom ba ya fa le mo ke ngo o mo mai la falon mo mele fa ko fa pu fi fi le ku falon o le ya se ma di la o fio ngal sui malu se wo ka le falon me fo ngo fo ya o ngo sai lo la fo le nga sa mau sa ko mau le sa le kala ko kala ele foi el para mim se faz cucu malo me foi ele só ele me está ya eu lewa o atati ele to faz ya olenda ele sa ula se ska ele foi pula sa o ver foi uma pesca ya leva ficar si ya o fio ngal fai pula ma yo le ka fa ya ku ka ku fongo nga ye fa mamal ya ma wo pelo on sa Pionga fong talai pe pasaoina le taimele o ai ke anga le saunanga le minsta ya se sa no se be sa ua tele ta upu no le tulanga foina le nei mauta ta to tai fono o fon fa vai le tupu ya pese a tupu ya vai monga numera tasi pio le anga ia le to vatu ai le tato parliament o tato wai e va inga me to tino matupe o tato amalo le fa matu atu tua no winga la tau fo in nai tu ila wa fionga minsta mo to le fono committee na fa sa oi i tu malo e le se si ave il fa to tuanga o tai fono o fai pule vanga na to mai se nganga o sui sto fai pule ona ave ese lola ai o fai pule ina ia o pesele tu puai al vai monga numero tasi le simo taia ele pule mai ni tu malo i langa le nganga na le abatoi o le fai pule ele tu malo e va ai tupe ele tupe tupe malo le o mau le nganga sui le tai fono fo le mau le nganga sui ya la pale mai pe ia o lo fa so mai pe le fionga mista ya me se fol tatu committee fa foi e tu langa le o la foi le sa va to sta la fo ia le anga le fai il tatu pare bene fai un tulanga ia la foto lava i lo pionga ni sta ia me se foi o committee fa foi ia tulanga ia a tonu tawa foi ia fa tuanga su malu ia ole foftarai pe fa sa ina al time mi sta ma le fa lo ia fa stai le o tulanga le foi le afia o tai fono oi ia i ka ko polokeki ma fai o el mkanga luenga o le sala nga ko foi le ngai ku malo el kulanga fo le i pe e fa o fiu kai fongo e fa ka miro su ngai kua pe fo ngo ko si le fia la ngai lungo le ea di ku malo ngai ku ai fai pule ma me o fa nga ye ku pe ma me fa penga al fa ngo e wa ku su ngai le ka ngalu e le longo fai pule kai fongo ya le o ma nga va la fa ngalu ngo le fa le ai e su e me a wa umbanga pasia audit report me ya lo ko fa ka mi longi so ya le o maura nga va ko kuranga le longole ta tono e fongo ma le nga fa lo ta sia ya finangalo yo sui to tol ya e se si o al fon kalai o mai lo tu malo o umano
la unga whawhitai le plokeki. Ulanga o le langolango ina le tumalo o plokeki. Le miliona. Ia e o le ua tula ia e nai o uso i o otafu. Nei ke u whapea mai u whaososoa i lau. Ia e le ai o finangalo a o sui a toa le tai. Ai, sau noa le whionga le minsta. Whapea wa vele plokeki le i loa ai o il taitai. E loa i il tangata o tō malopo o es taitai lei. Whamali atu. Se ave ese ia la whonga whapea e Bi ole avia nei poroke ki mea la whaatonu ai le ngā ruenga o lewa na tautua ai le whaipule. E au ngā e whaipule fau. Au whaipule fau ia o lewa na tautua ma whailelei ma toe sau. E lewa na o mia tūlanga. O le sila mea na lua lau whiong. O leo o tau o tuai pasui al komiti. I tangata whai ngā ruenga o le mitanga ruenga. Ia, a tato o tongi fua pau o tangata whai ngā ruenga. Ngā le kolua whionga se lau tausanga. Le tupe moa le komiti al ta taulan tu ulunga. Ia la vea ilaro le minimum wage sal malo. Pa whai o leo anga lei polinga tangata lei o tangata whai ngā ruenga. Le o komiti. Ia o nai tangata he o ifo e whesoa swani. I le whausinga ina o le whono whabai. Ia o lesi mea lea lau whionga. Lo o alwatu ai tuai le. Ase singa le World Bank, ale suia le World Bank, i se utu malo. O te nofo tua. Ai tu i fesilia le World Bank ia nai tangata voi le project manager ma le, wale fesilia mai le whaipure o le au te lenga le mea. Ai pia la su e vale. Po a mea le tu malo o whai le tupe lea. Mea lea, e te tau na gei lea la sava vali ai i tu tono le tu malo. Wharongo mai le whaipure. O la he malama i mea lona i tu malo. Ia, ai peo nai ia tungalunga ia lau whio. Ai lango inga tene le kako poroke. Karasia ia mai nasi kupe le World Bank. Ia, whai e le kako poroke ki leanga i luma. Ia, ma leanga wharora. Ia, leanga ngana leo mau whina ngalo nei fwoi sui lau whio ngal minsta. Ia, atonu ia o ngā fwoi whautuanga o tuina mai. Ia, mo leanga i luma o tato poroketi. Ia, se tura me lau whio. Ia, whaftai whasoa. Aftai fo ifina ngalo manatu tu ina mai ia ton we le la watu pa malam lamanga le etali uma ia to fesili o fono fa vai o lo le stala ilalo ile tu la fon fa ton tonu le tato cooperative society ilalo le MCO mal tu la fono nga o lo lima ta ina ai pe fo yona sa no le fionga ia pesta Ile ai se malo si anga o mātou le komiti. Ai, i to tonu ai al komiti al fon whāwai. E mawhai lava o nā aloa ia. Le lato mali enga tustusia o tu ina mai. Le ana whāwai ai, ma whaamawina e le mātou komiti whāwhoi. Le ana mātou lango ina ai. Ia, e peo vaenga na e tā ua le whailo atu. Ia, tono le foi wa tau sau noa foi tūlanga e peo nau whaasoa tuai le tato. Maria se ma sa longa mistao na. Lama lau whionga le vai liu lea langa lea fi se alm sa upu ne lau whionga. O lau si le fia le iku malori. E ko konu o le iku malori ne. E lua ngu ngalango inga ia le whaipule. Inga ia pālengi le whaingalonga whong whaavai. Ingu mela o komiki. A kasi le ngu keke. Lea la kausanga ma le afa. E lua ngu o lea nga whai al whong whaavai. E le kor. Anko whai alo le melea. A mai lo le ngu lea. Lea la e onga la mea ko o mea. E le sau la kasi. E whai le se lau lea la mo lama whaipule. Whingalo sui. Whaalongo mea le whaipule. Awa le whai al mea. Ia, lewa maua. Le whingalo sui. Ia, oe foi manatu no fola o whionga tamatai minsta. Ia, tonu o telea. Ia, whingalo whaalia. Ia, manatu ko il tatou ngaruenga. Ia, ona o leu taunu matatu te malolo. Mele, oe ele manatu. Ia, ala ata atia ese ngaruenga al whanau au. Tatu toi whairoa i le lima nane le fiafi.